Byenveni pour swiv nou bilten spor ozordi. 44yenm edisyon sanpyona atletik enterskoler pou fer sa Sanmdi le 18 Zen apartir 10 er bomaten e tou bann lekol pou annan drwa anmenn selman 25 spektater. Avan desann Stad Linite, bann spektater ek atlet pou bezwen fer zot screening parey zot abitye fer kot bann lekol. Lo kote korona, nou'n fer sir ki sa voyaz opret labitid lontan, ki dan kote lodyans zanfan lekol, i annan zis 25 student per school ki pe reprezantan. Alors, i pli pti gin e nou pli kapab annan lespas sa social distance ki nou anvi. E pou annan bann teachers ki pou avek sa group student, pou kapab fer sir zot regard zot. E bann school wardens osi pou la, ki pe kapab pas dan sa bann landrwa kot bann audience pe asize pou fer sir manrmay pe met zot mask and sanitize tanzantan. School warden pou ganny donnen serten basic equipment pour zot mars avek, so zot fer zot round. E separation of bann manrmay competitors osi, zot in ganny plase sakenn diferan, primer pour li, segonder pour segonder. E apre, nou pe fer screening pour bann zanfan, both bann audience avek competitors, depi kot lekol, avan zot antre dan bis, zot fer zot screening. E apre, ler zot arive, nou pou diriz zot drwat pour nou pa ankonbre ansanm an deor. Nou'n osi regard laspe pour kot bann invited guest i ete, e fer laranzman plasman sez e menm lezot mezir ki lasante i demande. Nou pe osi regard si dan levennman okenn lezot evantyalite ki nou'n fer konzwentman bann meeting e bann planifikasyon avek lapolis, lasante, Red Cross, Fire Brigade. Nou'n al lo site de trwa fwa e fer bann planifikasyon pour evakye e met bann assembly point osi. Nou pe regard bann kominikasyon osi, mwayen pour marse, e lapolis ki pou diriz nou dan evantyalite pour okenn evacuation ki nou bezwen fer. Kan mezir ki lasante i met an plas, nou bezwen fer sir ki nou swiv lalwa nou osi. E alors piblik, ler zot vini, silvouple, swiv gidans ki bann manm lotorite ki la i donn zot. E ler ou'n asiz dan en landrwa la, ou swazir en plas, reste dan sa sel plas. Pa sanze, bouze partou. E mon konnen ler nou pe siporte, nou anvi kriy en pti kou, nou anvi, i pa fasil dan mas, me zis fer sir ou annan en pti distans avek larestan dimoun, me apre ou remete. Kot lekol, zot fer zot screening, si tou keksoz i oke, zot ale. Si i annan zanfan ki nou war i annan full sentonm, i pa oke, zot pou bezwen reste, e paran i ava ganny kontakte. Ki pou arive, eski sa track i pou reste pour le 18 Zen? Mon pe koz lasante zanfan. Wi. I pa zis sa lasante COVID, i osi lasante lekor zanfan. Ki annan dan sa direksyon? Nou konsernen avek sa, nou'n demann en pe kestyon, me malerezman nou ganny konpran ki sa bann keksoz zot bezwen fer vini pour kapab aranze. E alor zot fer zot mye pour zot etal bann ki'n lev en pti pe, sa bann plak. E nou pe zis hope pour sa zour napa lapli, tou keksoz i al byen. Me sa ki mon pou dir ou, nou pe servi sa ki nou annan pour fer sir ki nou, ek nou mye posib, gard lasante zanfan byen sen e sof. E of course, zanfan i ganny ankouraze, bann ki pe partisipe lo track, plito zot met en soulye. Me si zot napa, zot anvi tay dan zot soset oubyen nipye, sa i en swa ki bokou atlet i kontan rezerve. E alors, nou selman nou pe fer posib ki lasante avek Red Cross, zot pres la avek tou lekipman, e menm nou'n ganny bann extra rooms pour nou fer sir ki nou kapab take up lo sa kote. Bon, mon krwar nou tou nou ti a swete ki nou ti annan en fasilite ki pli bon posib, oubyen pli byen ki sa ki nou annan. Ok, me selman, I mean, swe se ki petet pour bann fitir sanpyona, nou annan enn ki pli bon. I vre petet kondisyon i fer, i anmenn en pe difikilte pour zanfan, ou konnen. Me selman, i annan en pe problenm avek, e nou ganny direktiv nou kapab servi, e nou pe servi li. E bann zanfan in train, tou, I mean, apard bann zanfan parey La Digue ki pa'n ganny sans desann. Me selman pour tou bann zanfan Mahé in ganny sans vin fer heats lo la. Zot pe train kotidyennman lo la. So, nou pe swete ki napa okenn danze, difikilte ki arive lo track. E zisteman, pour ki sa sanpyona atletik i deroul byen, lapolis pe demann tou dimoun ki pe vin regard sa levennman Sanmdi pour respekte bann lenstriksyon ki bann zofisye lapolis i donnen pour fer ki tou keksoz i mars byen. Pour fer sir ki napa okenn sitiasyon ki nou pa ti ava swete arive, i arive. E nou bann zofisye i pare, nou'n cancel tou bann konze depi mwan pase, at least deal avek nenport ki sitiasyon ki kapab arive. E nou pe koz sifizaman dimoun, nou pe koz pa zis nou bann dimoun dan lendistri regilye, nou pe koz bann lezot unit, par egzanp Marine Police ki pou patrol lakot. Nou konnen nou pou avek delo sale kot sa venue i ete. E i annan bann pti landrwa kot manrmay i kapab kasyet osi. Nou pou annan zofisye dan ble avek blan ki pou pe patrol sa area pour ensure ki i annan bon crowd control. Nou pou annan zofisye trafik lo semen. Lapolis pe etabli e mont en command post, i parey en pti stasyon li. Sa i pou trouve kot dojo, anndan dan dojo. I pa fer premye fwa ki nou baz nou pti sant komann ouswa command post la. An ka ki i annan okenn lensidan, rapor ki bezwen ganny fer, zanfan ki son paran petet in zis tir en lizye lo li e in fonn, ouswa bann pti keksoz, parfwa nou fer serten lapel, serten blokaz transpor, par egzanp, dimoun pa kapab transpor dan en landrwa kot i pa sipoze, prezan i ariv en sitiasyon kot sa dimoun i bezwen deplase, pa pe tro kapab, i annan serten lanons ki bezwen ganny fer. Donk sa bann provizyon in ganny fer. Si nou bann paran ki pe desann avek zot zanfan pour vin vwar, swa regard sa aktivite, se ki fer sir ki zot annan full control, zot annan kontrol zot zanfan. E nou konnen pour dir parfwa i annan zanfan ki zot pa kontan mars avek zot paran, donk zot anvi desann an group, lo zot menm, ti group, e se la ki bann mischief i arive. Kot zot pe al fimen, zot pe al konsonm lalkol. Nou'n deza annan bann sitiasyon lepase kot nou'n obzerv zanfan, ouswa menm atrap zot, vwar zot avek lalkol, ouswa anba lenfliyans lalkol. E nou pa ti a swete ki sa i arive. Donk lapel se tou dimoun konpran pour dir sa landrwa i en landrwa piblik. E dan landrwa piblik, sa bann kalite aktivite i en lofans. Donk nou pou bezwen pran sa an kont e fer sir ki nou pa antre an kontraryete avek lalwa. Akoz nou pou annan sifizaman zofisye lo teren pour fer sir ki tou i pas dan lord avek lape. Dimoun ki pou kit zot lakour sa zour, zis annou fer sir ki nou pa kit nou lakour tousel. Kan en dimoun, si nou pa kapab kit en dimoun, ou annan en vwazen pros, nou ganny en pti dyalog, nou fer serten laranzman ki nou zet en koudey. Okenn keksoz suspicious, keksoz ki nou trouv i drol, ki pe arive dan nou zanmirant, nou averti lapolis. Sa 44yenm edisyon Sanpyona Atletik Enterskoler, Sanmdi le 18 Zen, pou an direk lo Radio Sesel ek lo televizyon SBC 2 apartir 10 er bomaten e pou repete Lendi 10 er bomaten lo SBC 3. Dan basketball, nou vwar rezilta en match ki'n zwe ozordi lo Zimnaz Victoria dan lig pour bann fanm, i annan Anse Etoile Stars ki'n fer viktwar 60-29 kont lekip Mont Fleuri. Nou reste touzour avek basketball, kot lekip zonm dezyenm divizyon Cascade Bullets, perdan konpetisyon curtain raiser, pe aprezan mazin esey ranport tit Lig Nasyonal konman zot priyorite sa sezon. Bullets in byen demar konpetisyon lig ler zot bat MBU Boys 71 lo 34. Pour lekip Cascade Bullets ki pe zwe an blan, pa ti zwe byen dan final curtain raiser, alor ti konsyan ki zot bezwen konmans byen dan Lig Nasyonal dezyenm divizyon. Donk la en premye kar, toudswit Bullets i reste pli for, kontrol tou departman ki ti annan dan sa rankont basketball. MBU Boys, ou ti a krwar sa lekip pa ti neseserman la pour zot kapab donn en meyer aksyon ouswa en meyer performans. La, tou keksoz i reste byen pour sa lekip Cascade Bullets. La pa ti drol, apre 10 minit zwe, zot devan 22 lo 9. Bullets ti napa ase rezistans dan sa rankont, sirman presyon ki MBU Boys ti pe mete pa ti ve dir gran keksoz. Ou kapab dir la viktwar ti'n asire pour sa lekip Cascade. MBU Boys, se ti en zwe ki fodre dir mank en pti pe dan tou kalite, la pa ti vwar zot en pti pe dan sa kalite zwe, Cascade Bullets atraver Christopher Camille e Deservina Alvin Marie, la sirman zot ki ti annan kontrol e fer en diferans dan sa rankont. En ler ou ti a krwar ki sa rankont ti'n preski dir fini e ganny donnen zis apre sa dezyenm kar, la Cascade Bullets i mentenir zot presyon kot zot scoring i konsernen 29 lo 5, ti'n ariv 51 lo 14. E la sa skor ti napa okenn sans pour MBU Boys kapab dir pase e fer en diferans. Bokou fwa i dir ki dan trwazyenm kar dan en rankont basketball, i la ki en pti pe desid sa rankont oubyen kote sa zwe i kapab fini. Me dan sa rankont Cascade Bullets kont MBU Boys pa ti neseserman leka. Sa lekip an blan i zis senpleman ti konnen e konsyan ki la MBU Boys pa ti pou kapab zwenn zot. Dan lot 10 minit, zot met selman 7 pwen sa lekip Cascade Bullets. Mont Buxton i sorti pli for, zot skor 10 pwen, me se pa zot ki pou kapab fer en diferans. Cascade san dout donn sans tou zwer pour pas lo court, ti en rankont fasil, dir e donnen. Napa okenn rezistans, me zis reste dan zwe dan sa katriyenm kar pour fer sir ki la basket i reste byen kot zot, se zot ki reste en pti pe pli for, kalite ki zot ti pe anmennen osi ti pli meyer. Me Cascade kantmenm sa gard zot byen dan sa rankont. La en lot 10 minit zwe kot Bullets i zis reste byen dan zwe, fer sir ki zot fer ladiferans, parski katriyenm kar i dernyen. La sa lekip Cascade Bullets i ankor kontrol sa rankont. La en katriyenm kar kot Cascade li fer konte 13 pwen, MBU Boys i met 10. Ki fer la en lekar 38 pwen kot Cascade Bullets i fer en diferans alafen, 71 pour li e MBU Boys 34. Match pa move. Premye half ti ase normal dan nou faver. Manrmay in tay en bon pe, nou pe train actually la. So, malerezman, i ankor annan en pe travay pour fer. Dezyenm half, ou'n war lafatig ou'n antre, so nou bezwen kontinyen travay for dan sa de semenn ki vini. Sak game enn par enn, akoz lig i long, sa premye round, so this is just the first game. Nou a get sa dezyenm le 22 kont Baba. And nou pran sak game enn par enn. La, nou bann zwer i unfit vreman. Nou pa pe train preski ditou la, nou pe konmans en pe pli serye. Nou a vini, nou a work out lo sa, apre nou a retournen. Ki zot lekspektasyon pour larestan match? La nou konmansman, nou a gete ki nou kapab fer avek sa ki vini. Nou termin nou bilten spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv.